Eastern Visayas. Maadyong buntag, Eastern Visayas. Sa tanan nga mga nagtan-aw karon dinhi sa aton sibianan sa 104.7 FM, ug ingon man sa tibuok Eastern Visayas, pinaagi sa aton mga sister stations, pinaagi sa Radyo Pilipinas sa Calbayog City. Ato makauban karon si Miss Charmaine Prieto, Radyo Pilipinas, Borongan, Eastern Samar, si Miss Daisy Belizar, ug ingon man sa Baybay City sa DYDC. Ato makauban this morning si Glody Cayonda, ug ingon man sa report sa Philippine Information Agency si Sir Rod Victoria. Ato mabati ang mga nagkalain-lain nga mga impormasyon dinhi sa atong mga kalambuan sa tibuok Eastern Visayas. I hope okay ra ang kabuntagon karon, mga higala. Ug an imo higala nga alagad sa kahanginan, Gemma Destriza, ug diri sa Master Control ato katugbang si Noel Palogod, pinaagi sa support sa atong admin staff, sila si Miss Rosemary Mikati, June Amora, ug Igoy Paul. Of course, atong station manager, Dudens Alaras. Ug ingon man sa kontribusyon sa atong mga frontliners, sila si Aljon Malot, Miss Ria Mikati, Ruel Bugnos Jr., Miss Dalia Orita Atuil, ug Gia Vic. Ato ipadangat ang mga impormasyon, mga nagkalain-lain nga mga impormasyon sa tibuok Eastern Visayas. Ug kumusta, kumusta ang lakat sa panahon karon diha sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dapit? Well, kami diri sa aton lalawigan sa Southern Leyte, wa man ta makatagamtam karon early this morning og pag-uwan-uwan, pero atong gibati karon ang katugnaw, no? Oo. Usahay pod nay pag-ualindahaw, pero lahi ra jud sa miaging mga adlaw, mga higala. And then sa atong supply sa kuryente ug tubig, thank you so much, Soleco. Mag-low voltage ta karon diri, no? Low voltage diri sa Radyo Pilipinas, piti la magdadyon ning ato nga mga kahimanan diri. Ang uban jud mag-post na jud kay masuko na sa Soleco usahay. Oh, ila na ipadangat didto ang ilang mga kasuko. Okay, so it's Monday, mga higala. 6 na ning buwan sa January 2026. Ilang tulog na lang, mahuman na pod ang January, mahuman na pod, musod na pod ang February niini. So, manghinaot ta nga nindot gihapon ang iyo dihang kabuntagon. Ug sa atong peace and order situation diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte, overall nato situation is peaceful ang atong lalawigan, no? Usa ta sa mga malinawon nga lalawigan sa tibuok nasod sa Pilipinas. Okay, so kumusta man mo dihan tanan? Ang atong RSPC diri sa atong diri gipahigayon sa Sogod National High School, naa na say laing activities ang ato diri ang lungsod sa Sogod. Ari na pod ipahigayon ang ato nga mga laing sports activities sa atong lalawigan. So, naa na pod diri sa Region 8, no, ang umaabot ako nga activity sa ato gihapon nga kini nga mga kalihukan nato sa paugnat sa kusog sa ubos sa pagdumala sa Department of Education. So, good morning, good morning again. I hope okay ra ang inyong mga kabuntagon diha, mga higala. Kumusta man mo diha, no? Kumusta man? Oy, Viva Pete Senior, kagahapon ang atong fluvial parade diri sa kadagatan, diri sa Sogod Bay Area, anindot kaadyo, mabulokon kaadyo. May contest pod, oy. Ang anak pod sa ato dihang igagaw, si anak ni Yevet, o, mao nahimong Miss Sinulog sa Sogod 2026. Viva Pete Senior! Kay hapit na pagfiesta ni Pare Noel Palugod diha sa Barangay Pandan. So, diri sa atong parokya, diri sa Sogod, sa Unaybahoan, duha na lamang ang magfiesta. Sa parokya sa Balangbata sa Consolacion ni Reverend Father Dodong Saavedra, ug diri sa Barangay Pandan kang ila ni Pare Noel Palugod. Okay. Magpaong-paong naman eh. Dali naman mapaong. Diri ah. Okay, so mangumusta ta, ato unahon mga higala, pagpangumusta ang ato nga mga silingan nga mga taga Eastern Visayas. Kumusta kahapon sila didto? Wa ba kay tugnaw didto, no, sa ilang mga dapit? Og wa ba kay pag-uwan-uwan ang kining amihan? Mao'y nagdala karos kabugnaw. So, signal check una ta, mga pangumusta, apil na ang mga situational reports. Ato unahon ang paghulagway, oh, sa ilang lugar karon sa Radyo Pilipinas sa Calbayog, pinaagi ni Miss Charmaine Prieto. Good morning, Miss Charmaine. Good morning, Eastern Visayas. Yes, sir. Yes, good morning, Miss Charmaine. Good morning, Calbayog. Yes, good morning, Ate Gemma Destriza. And yes, good morning sa imong mga kaupod dida sa Master Control ngan sa bug-os nga pwersa san RP Sugod sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Good morning man sa aton sister station sa Radyo Pilipinas Borongan. Good morning, Ate Daisy Belizor, ngan sa imong mga kaupod dida sa Master Control ngan sa bug-os nga pwersa san RP Borongan sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. Good morning sa aton igka-CPCO, Sir Rodrigo Victoria Tikang sa Philippine Information Agency, PIA Biliran. And yes, good morning, Kuya Glody Kayundak, tikang naman sa DYDC FM, tikang sa VSU, Baybay City, Leyte. Ngan dinhi naman sa Radyo Pilipinas Calbayog, sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Navalon, ako an iyo makakaupod, Charmaine Perito Balvas, ngan kaupod naton sa master control si Engineer Joven Cardenas. Okay, so update anay san kamutangan san panahon. So, Ate Gemma, Ate Daisy, Kuya Glody ngan Sir Rodrigo. So, an panahon namon dinhi sa Calbayog, ano, so tikang pa kakulop in nagsigidas an pag-inuran, ano. Sugad man yana liwat nga aga in nag-iinuran la gihapon, may-ada 65% chance of rain. Magpapadayon pa ini kutob kulop, ano, maghitaas pa around 70% kutob 75% chance of rain. So, sa aton mga magkakagawas san ira mga panimalay, diri malimot nga pagdara san proteksyon sa lawas, ano, sugad san raincoat, diri ngani kapote o payong para naton malikyan an pagkasakit. Update san pagtagatubig, Calbayog Water Company Incorporated. So, good news sa mga concessionaires, waray service advisory nga ginpalusad hiunaw san pagkaluya o pagkawara san abid san tubig. Sugad man sa pagtagakuryente sa Meralco Uno, usa pa nga good news sa mga MCOs, waray liwat service advisory nga ginpalusad hiunong naman san pagkaparong san kuryente. Lugod, adi, good news tikang sa Meralco Uno, kun diin padayon an buhatan san pag-energize o pagpaabot san serbisyo pan-elektrisidad sa mga komunidad pinaagi san Hatag Lamrag Light a Home Program, kun diin an ira last nga manilampuson nga aktibidad sadto naglabay Biyernes, Enero 23, kun diin 34 nga household beneficiaries sa Barangay Basud ug 75 nga household beneficiaries sa Barangay Carmen dinhi sa siyudad san Calbayog an naabutan reliable nga supply san kuryente. So, diri la ini basta nga kuryente, ano, kundi naghahatag liwat ini sin safety sa ira lugar ug maghahatag sin mas mahayag nga kabubuwason sa mga pamilya. An update gihapon dinhi sa Calbayog, kun diin an alkalde in nakig-meeting kaupod an Exact Medical Services sa Pasig para pakusgon an partisipasyon san syudad sa Universal Health Care, UHC program. So, gintuki pa, no, dinhi sa meeting an pagpalaksi san proseso san UHC registration, linabi na para sa mga pamilya nga labi nanginginahanglan san mga serbisyo medikal. Okay, para naman sa mga update nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, mga balita. Headline, mga bagito san Camp mga bagito nga campus journalist san Calbayog Pilot Central Elementary School nanguna sa Regional Schools Press Conference 2026. Ngan probinsya sa Northern Samar, ginduduso an pagkamay-ada Eye Care Center. An detalye aton igsusunod sa second part san aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Miss Charmaine, sa imong pasiuna og situation report gikan diha sa Calbayog City. Good morning, Eastern Visayas. Yes, atong pangumustahon karon ang sitwasyon didto sa Borongan, Eastern Samar, pinaagi sa atong very pretty this morning, Miss Daisy Belazar. Miss Daisy. Good morning, Eastern Visayas. Hi, Miss Jima. Magandang morning. Ngan sugad man hiton aton mga kaupod para hit aton pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Good Morning Eastern Visayas, January 26, 2026. So, malipayon nga pagkaharampang, ano, magandang morning hiton aton mga kaupod, Miss Charmaine, ha Radyo Pilipinas Calbayog, Mister Rodrigo Victoria, Radyo, okay. Philippine Information Agency ha Biliran, and we have, oy, for the first time, mami-meet ko an anchor hiton DYDC, ano, hiton Eastern VSU. Visayas State University. Visayas State University. Okay, pagsyahan ko pa la pag-anchor. Nadugangan na liwat ngay-an kita, no? Marisyo na ngay-an iton aton programa. Magandang morning, Mister Glody Cayunda. And sugad man adto nimo mga kaupod dida. So far, ano sitwasyon didi ha probinsya hiton Eastern Samar? Mauran kami, just like hadton RP Calbayog, ano, an imo report, Miss Charmaine. Kami duman tikang kakulop nga adlaw, dara hiton epekto hiton shear line. So, amo iton natapo hiton amon mga estudyante hadton mga campuses hiton Eastern Samar State University nga today magbabalik hadton ira face-to-face classes matapos hin haros duha ka bulan nga online learning kay dara hadton ira mga structure nga naapektuhan dida hadton October nga linog didi ha probinsya ni Eastern Samar. So, finally, magkakabalik na iton mga estudyante. Marisyo na kami didi ha syudad hiton Borongan, considering nga iton Eastern Samar State University main campus aadi hiton syudad. So, balik na gihapon iton mga nagninegosyo dida, and balik iton karisyuhan o iton karisyo, ano, hiton presensya hit aton mga college students didi hiton may-ada Barangay Tabunan and may Pangdan nga area. Ngan syempre ngadi gihapon hiton syudad hiton Borongan. Kay la siring pa, medyo mauran-uran iton panahon didi, kailangan may-ada dara gihapon nga payong dara hiton shear line. And naobserbaran gihapon namon didi, may-ada mga local government unit nga may-ada mga libre sakay, nagkamay-ada hin adjustment hadton ira dada man biyahe, dara kay dadad-on nira adton pira nira nga mga estudyante ngada hiton pira nga campus hiton Eastern Samar State University ha pagbabalik hadton ira face-to-face classes. And dara ngay-an hiton makasog, ano, nga gale force winds, may-ada liwat didi mga kadagatan, parte hiton kadagatan nga diri pwede magbiyahe, ginsuspender hiton Philippine Coast Guard adton biyahe ha kadagatan tikang ha Arteche, San Policarpo, Oras, Dolores, Can-avid, Taft, Sulat, San Julian, City of Borongan, Maydolong, Balangkayan, ngada tubtob ha Llorente, dara hiton mabalod nga panahon, no? So, diri la anay pwede magbiyahe, labi na para ton aton mga parapanagat, ano, bawal la anay adton paglawod yana kay masyado hin kahigtaas iton mga balod. Ha pagtagakuryente, waray kami sked hin power interruption kasi Lunes nga adlaw, pero may-ada namon masubo nga balita kay may-ada usa nga warrior of light nga nagbuhis hin kinabuhi dida han Sabado nga adlaw samtang nag-aayad han linya han kuryente didi ha syudad han Borongan. Ha pagtagatubig, waray sked hin water interruption iton Borongan Water District yana nga oras. Ngan ha pagtagapasi orden, nagpapabilin nga mahimyang iton probinsya iton Eastern Samar, kay la damo naman adton sinubat, damo adton naaresto ha iginpatuman nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation. Ngan para han headlines han mga balita nahikay han Radyo Pilipinas sa Borongan para yana nga adlaw Lunes, January 26, 2026. Ha supervision hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, ngan didi ha technical, kaupod ko hi Engineer Al Queen Baldonido, amon ipapahat adton panguna hadton mga balita para yana nga adlaw nahikay han Radyo Pilipinas sa Borongan. Syahan, 6,000 nga senior citizens didi syudad han Borongan makarawat hin 6,000 nga monetary allowance tikang ha local government unit han Borongan. Mangrove tree planting activity nagin malangpuson ha bungto han San Julian. Ngan samtang 300,000 nga kantidad hin smuggled nga mga sigarilyo nakumpiskar han Philippine National Police ha bungto han Guiuan. So, Miss Jima, adton detalye han mga balita, amon ipapahat ha second round ha Taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, salamat. Thank you so much, Miss Daisy, sa imong pasiuna. And for the first time, makauban na ho ang DYDC sa VSU. Ug karon ato makauban, mga higala, ang gwapo ug batan-on nga si Sir Claudy. Si Claudy, Claudy Cayunda. Good morning, Claudy. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, Miss Jima. Og Good morning. Salamat sa imo pag-introduce, no. Og good morning sad sa atong mga kauban diha sa Borongan, kang Miss Daisy, og sa Calbayog, kang Miss Charmaine, nga mahusay gihapon. Ngan of course, kan Sir Rodrigo sa Philippine Information Agency. Yan, so good morning. Mayong buntag, Eastern Visayas. Mayong buntag, Visayas State University, dinhi sa Baybay City, Leyte. Ug maupay gihapon nga aga hiton aton mga suki ngan manmarati dinhi ha may probinsya han Leyte, ha probinsya han Southern Leyte ngan ha bug-os nga probinsya han Samar. Maupay nga aga ngan hinaton ta ada kamo hiton maupay nga kabutang yana nga mga takna. Sa makausa pa, good morning sa tanan nga naminaw, bisan asang dapit, ingon man sa mga nakaantabay sa atong live sa kada tagsa nato nga Facebook account, no? Sa ngalan sa among station manager nga si Dr. Cristina Gabrillo, radio engineer Sean Villagonzalo, kini si Glody Cayunda, alang ning atong tulumanon ang Good Morning Eastern Visayas. So, sa update diri sa weather, sa weather update diri sa Dakbayan sa Baybay. So, maulanon gyud ang na-eksperyensya diri sa Dakbayan sa Baybay karong adlawa. Hinay nga ulan ang nasinati uban sa temperaturang 23 degrees Celsius hangtod sa 26 degrees Celsius. So, taas ang humidity, 97%. Busa mabati gihapon ang kainit bisan pa og nag-ulan. So, hinay ra ang hangin, adunay gikusgon nga 6 kilometer per hour. So, nagpahimangno ang PAGASA nga mag-andam sa payong ug magbantay sa dalan tungod sa basa nga kahimtang. Ug according sa PAGASA, sa pagkakaron wala pa'y naitala nga bag-ong LPA dinhi sa nasod, no? Sa atong health update, nagpahigayon ang Baybay City Health Office og simultaneous nga deworming advocacy sa mga daycare pupils og ginikanan sa hibunawan ning Dakbayan og sa Igang, sa Barangay Igang, sa Child Development Center. So, kasumpay kini sa pag-obserba sa National Deworming Month. So, gipasabot sa mga opisyal nga ang deworming makatabang sa pagpanalipod sa mga bata batok sa mga bulati sa tiyan. Excuse sa mga nangaon, no? Excuse lang, no? Nga makaapekto sa pagtubo, nutrisyon ug pagkat-on sa eskwelahan. So, angay nga masabtan, mga higala, nga according sa Baybay City Health Office, ang tambal luwas ug epektibo o ang usa ka tableta, so dako na kayong kausaban kini para sa mga kabataan. So, sa water update diri, gipahibalo nga walay pagtaas sa rate sa tubig, apan gipahibalo nga adunay advance disconnection sa tubig matud sa Baybay City Water District. So, katapusan ugmang pagpahimangno, no? So, mag-start na gud ang ilang pagputol, o nag-start ngadtong Enero 24 hangtod ugmang adlaw. So, dapat likayan ang maputlan ang inyong connection sa tubig. So, kinahanglan magbayad na gyud, mga higala, sa mga naa pay existing nga mga balayronon, bayran na gyud kini. Og sa update sa kuryente, despite sa pagtaas sa presyo sa kuryente, walay major or lapad nga power interruptions nga gi-report diri sa baybay gikan sa LEYECO 4 ug sa kasikbit nga mga barangay. Padayon nga nag-operate ang sistema sa LEYECO 4 ug nagserbisyo sa mga konsumidor nga walay dakong outage nga resulta sa pagtaas sa rate. So, pahimangno gihapon sa LEYECO 4, usahay, no, adunay schedule maintenance, apan kini normal lang nga update og dili tungod sa pagtaas sa rate. Og sa kahapsay og kalinaw diri sa dakbayan sa baybay, gipalig-on sa Baybay City Police ang kaluwasan sa publiko niadtong Enero 25, tuig 2026, ug ubos sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Dexter V. Edilio, nagpahimutang sila og Police Assistance Desk o kon PADS sa public terminal sa syudad, ug nagpatuman og ang PNP og checkpoint o checkpoint para sa didto sa Barangay Gaas ning dakbayan. Ang maong kalihukan nagtinguha sa pagpugong sa krimen, pagpatuman sa balaod ug pagpanalipod sa kahapsay sa komunidad. So, mao kato ang update diri sa dakbayan sa baybay ug alang sa mga ulohan ning atong mga balita. USSC Baybay nagpahigayon og Likhang Viskan project teaching sa Visayas State University. Og NCRC Baybay o NCRC Visayas, gipaila ang bag-ong produktong gikan sa lubi. Keep tuning in alang sa uban pang balita sa laing dapit ning atong rehiyon ug alang sa dugang detalye sa naasoy nga mga balita. Balik diha nimo kang Miss Jima. Yes, thank you, Glody, sa imong pasiuna. Ug aton takna, mga higala, mga 24 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Ug di ta maglangay ang atong kanunay na nato ikauban every morning, ang kugihan nga si Sir Rod Victoria sa PIA. Good morning, Sir Rod. Good morning, Eastern Visayas. Mayong buntag sa atong mga ka-Good Morning Eastern Visayas, no, sa atong mga kauban sa Radyo Pilipinas Sogod, Radyo Pilipinas Borongan, Radyo Pilipinas Calbayog, ug sa atong DYDC, si Sir Glody Cayonda. Mayong buntag sa atong tanan. So, sorry kaayo nga for the past nga episode, wala ko makita tungod kay nag-usab ang akong cellphone, wala pa ko kaayo ka-adjust, naa pay mga technical nga mga adjustonon. So, karon na, naagian na gyud siya. Ako pa, ako nang na, kuan kung unsaon ni siya. So, karong buntaga, atong masinati nga ang atong sitwasyon karon sa panahon diri sa probinsya sa Biliran, kuan siya, makulimlim, cloudy siya. So, pero wala pay mga pag-ulan, pero siguro sa mga pipila ka oras gikan karon, basin og mouwan ni kay murag dag-umon gyud. Perti gyud ang dag-om diri sa probinsya sa Biliran. Unya, naa ta karon sa 23 degrees Celsius, medyo tugnaw. So, nasinati nato nga sa pipila na ka semana nakalabay, murag tugnaw gyud. Murag dili gani maayo ikaligo. So, pero kay nag-opisina ta, so mangaligo gyud ta kay masimutan pod ta sa atong mga kliyente. So, mao kadto ang sitwasyon sa panahon diri sa probinsya sa Biliran. Bahin naman sa peace and order, for the past several weeks, atong masinati nga adunay mga ginagmay nga mga panghitabo, pero dili siya, negligible ra siya nga mga panghitabo nga makapakgang sa peace and order situation. Generally, ang probinsya sa Biliran, kuan gyud ni siya, generally peaceful gyud ni siya. Mao nga daghan kaayo ang mga mumuhunan nga mububo dinhi puhunan tungod kay nakita nila ang kahimyang sa probinsya sa Biliran sa kinatibuk-an. With regards naman sa atong power, aduna kitay nasinati nga pagkapawong niadto lang mga Sabado siguro to, pero karon wala na. Apan ang mga konsumidor ning-aray lang sa kataas sa kuryente sa pagkakaron kay nakita nato na nila sa ilang mga power bill sa Enero, medyo nitaas siya, nakugang ang mga pipila ka mga konsumidor, pero matud pa sa uban nga tawo sad nga atong nabati, this is all throughout Region 8 nga medyo may pagtaas sa atong singil sa kuryente. So, dili nato na siguro kalikayan tungod kay aduna sila ilang mga kaugalingong mga mga scheme nga sila nakasabot, pero kita nga mga konsumidor siguro magpakisusi-susi usab kay nganong kini nga mitaas. Kay ning-aray gyud ang atong mga konsumidor sa power bill karong Enero. Bahin naman usab sa atong tubig, mao lang gihapon, okay lang gihapon ang water distribution sa Naval Water District, ang lone water distributor dinhi sa capital town sa probinsya sa Biliran. Mao lang kadto sa ang atong mga ka-Good Morning Eastern Visayas, sa ngalan sa atong regional head nga si Rian Arinto, sa atong assistant regional head Neil Lupido, sa atong mga provincial information center managers sa unom ka probinsya. Good morning, Eastern Visayas. Sa atong mga balita, una, wala pa development proposal para sa Biliran Geothermal Project 2, matud pa sa OIC PENRO sa probinsya sa Biliran. Project 2 sa Biliran Geothermal, dili pa ma-proceed kung dili pa operational ang Project 1, matud pa ni kanhi Board Member Egano. Og PENRO Biliran nag-awhag nga ilakip ang tree caring og tree nurturing sa ipagayon puhon nga mga tree planting, ug ang mga katukiban ani adto sa atong ikaduha nga edisyon sa Good Morning Eastern Visayas. Again, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you, Sir Rod, sa imong pasiuna. Balik ta karon taod-taod, mga higala, para na sa paghatag sa detalye sa atong mga balita. Ay. Okay, so, diri sab sa atong lalawigan sa Southern Leyte, ato da nga ato sab nga ipadangat ang ato nga mga kalambuan diri sa atong mga kalambuan diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte sa pagkakaron, mga higala. Sa mga nanag-unang mga impormasyon gikan sa ato nga mga frontliners, International Organization for Migration, gisusi ang recovery sa Silago human sa Bagyong Tino. Atong masayran ang detalye pinaagi ni Aljon Malot. Samtang school allowance assistance sa LGU Sogod nadawat na sa mga scholars. Sa report ni Jevic Epis, PWD sa isla sa Limasawa, Southern Leyte, nakadawat og ayuda. Ug usa ka wanted person nga taga Bontoc, sikop sa dakbayan sa Makati. Kini ug uban pa, masayran nato, inigbalik nato sa atong mga detalye sa ato nga mga impormasyon. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Okay, welcome back, mga higala, para sa second round sa atong Good Morning Eastern Visayas. Mao nang paghatod sa mga impormasyon dinhi sa atong mga suking tigpaminaw all over the world. Okay, ato nang sugdan ang maong mga impormasyon pinaagi sa ato nga mga kaubanan. Ato unahon ang Radyo Pilipinas Calbayog, followed by Borongan, UYDESI, ug ang Philippine Information Agency. Good morning, Eastern Visayas. Maganda mga salamat, Ate Gemma Destriza, ngan para san detalye san mga balita dinhi sa Good Morning Eastern Visayas, syahan sa Radyo Pilipinas Calbayog, mga bagito nga campus journalist san Calbayog Pilot Central Elementary School nanguna sa Regional Schools Press Conference 2026. Pamatian tan detalye matikang kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Naghatag san pasidungog sa syudad san Calbayog an mga campus journalist san Calbayog Pilot Central Elementary School mahuman magdaog sa Regional Schools Press Conference 2026 nga gindumara sadto naglabay nga semana sa Sugod, Southern Leyte. Apisar san pagigin first timer sa paisen-isen, namayagbag an koponan mahuman kilalanon nga kampiyon sa Radio Script Writing and Broadcasting Elementary Filipino nga ginkokomponer nira Althea Lensey Raz, Vian Iza Tarayo, Diana May Hulaton, Lori Jeshin Puyat ug Aisha Farah Aba sa paggiya nira Coach Daisy Ale ngan Jonal Advincula. Ginkilala liwat si Kent Fermilan komo Best Anchor ngan si Sean Martin Ubong komo Best Technical Director, pati na an Best Infomercial Award. Samtang nag-uli naman san ikaduha nga pwesto sa Radio Script Writing and Broadcasting Elementary English an koponan nga ginbubug-os nira Shane Lawrence Adic, Let's-See Kate Jauhari, Liana Leila Caba, Florencio Fourth Bello, Hil Vincenzo Nuevo, Stephanie Maribuhok, ngan Tatiana Kendra Amante sa ilarom san paggiya ni Coach Jonal Advincula. Basar kan Coach Advincula, an ini nga pagkamanilampuson resulta san maduruto ngan mahugot nga pag-andam ngan padayon nga suporta san mga magturutdo, administrador ngan mga kabulig nga institusyon. Pagpamatuod an ini nga kadaugan san kamakarit ngan dedikasyon san mga kabataan nga journalist san Calbayog. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. An aton oras, 35 minutos na nakalabay han alas 8 ha aga. And we're saying good morning to Merly Hicomo and Franz Navarrete Probe. Ngan syahan nga balita, nahikay han Radyo Pilipinas sa Borongan para yana nga adlaw. 6,000 nga senior citizens sa syudad han Borongan makarawat hin 6,000 pesos monetary allowance tikang han local government unit. An detalye han report tikang kan Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. 6,060 ihap hin senior citizen sa syudad han Borongan an makarawat hin kantidad 6,000 pesos nga ayuda pinansyal tikang han lokal nga pamunuan han nagpapadayon nga gindudumara nga payout ha pagbinuligay hit City Treasurer's Office, City Social Welfare Development Office, Federation of Senior Citizens of Borongan, Office for Senior Citizens Affairs, ug han Barangay Senior Citizens Associations, nga gintikangan han naglabay nga mga adlaw nga ginbubuhat mismo ha mga barangay han syudad. Ini nga kantidad hin monthly monthly monetary allowance sa nasabi nga senior citizens para han ikaduha nga semestre han tuig 2025. Ngan ginparig-unan ini nga social services nga ginpapaangwit han lokal nga pamunuan han City Ordinance Number 295 Series of 2024, an ordinance revising Section 4 of City Ordinance Number 210 Series of 2021, entitled An Ordinance Granting Monetary Allowance to Eligible Senior Citizens in the City of Borongan and for other purposes as amended. Kon diin an Section 4 hini nga ordinansa iginmamando adton 1,000 pesos nga monthly monetary allowance ngadto han eligible senior citizens han syudad han Borongan, senior citizens nga diri upod han Social Pension for Indigent Senior Citizens Program han gobyerno nasyonal. Samtang ginaawhag an senior citizens nga wara pa maduhuli han nasabi nga kalungganayan nga makipagsumpayan han mga opisyal han ira tagsa-tagsa nga Barangay Senior Citizens Association para han pinakauring nga schedule hini nga payout. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Og alang sa atong mga balita diri sa dakbayan sa baybay nga nakalap karong adlaw, USSC Baybay nagpahigayon og Likhang Viskan project pitching sa VSU. Alang sa mga detalye, atong makauban si Micaela Gongora. Nagpahigayon an University Student Supreme Council kon USSC Baybay sa Likhang Viskan, the VSU Project Pitching sa Smart Classroom sa Visayas State University kon VSU Baybay City. Ang kalihukan giangklas sa tema nga Innovate, Inspire, Implement, Empowering VSU Student Organizations. Angay masayran nga ang maong kalihukan nagtanyag og plataporma alang sa mga akreditadong organisasyon sa estudyante aron ipresentar ang ilang mga project proposals. Tumong niini ang pagdasig sa mga student leaders sa paghimo og mga makabag-o ug makahulogang ideya, pagpalig-on sa kolektibong aksyon ug paghubad sa mga konsepto ngadto sa mga feasible ug malungtarong proyekto nga pinasubay sa Sustainable Development Goals kon SDGs ug sa VSU core values nga service, truth, resilience, integrity, discipline, excellence, and social justice kon STRIDES. Ang Likhang Viskan nagsilbi nga usa ka developmental exercise on leadership, estratehikong pangpanghunahuna ug epektibong komunikasyon sa proyekto, samtang gipasiugda ang accountability ug kooperasyon tali sa mga organisasyon. Dugang pa, tulo ka organisasyon ang makadawat og 10,000 pesos nga cash grant aron suportahan ang implementasyon sa ilang proyekto. Ang mga proposal gisusi ni Director for Student Affairs and Services, Dr. Cristina Gabrillo, Mr. Jose Celso S. Perez, ug Presidente sa USSC, Kyle L. Ambid, nga nagpalig-on pa sa paningkamot sa konseho sa paghatag gahom sa mga student leaders. Gikan sa VSU DYDC FM, Micaela Gongora, Good Morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Micaela Gongora. Good morning, Eastern Visayas. Samtang diri sa ato nga Philippine Information Agency, sa mga report nga nakuha ni Sir Rod Victoria, Suma pa sa iya nga report para karong adlaw, wala pa'y development proposal para sa Biliran Geothermal Project 2, matud pa sa OIC PENR officer sa probinsya sa Biliran. Ani ang report ni Sir Rod Victoria. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, Sir Rod, please come in. Giklaro sa Department of Environment and Natural Resources o DENR nga wala pa sila nadawat nga bisan unsang development proposal para sa gikabaniog nga ikaduhang hugna sa Biliran Geothermal Project o BGP 2. Matud pa sa pamahayag ni Forester Elmer B. Labaclado, OIC Provincial Environment and Natural Resource Officer sa Biliran, sa gipahigayon nga kapihan sa PI Biliran niadtong Enero 21, dili pa mahimo ang expansion sa proyekto tungod kay wala pa gani na-operationalize ang Phase 1 nga nahimutang sa lungsod sa Caibiran. Giingon usab niya nga walay angay kabalaka ang publiko, ilabi na kung ang basihan lamang mao ang mga balita sa social media. Sumala niya, daghang hugna o istriktong proseso ang sundon sa dili pa masugdan ang bisan unsang geothermal undertaking sa bahin sa DENR, dungan kining ipatuman uban sa Department of Energy, ilabi na nga flagship program sa gobyerno ang renewable energy. lakip an geothermal, solar, wind ug hydroelectric power. Gipasabot nila Baclado nga kasagaran sa supply sa kuryente sa rehiyon nagagikan pa sa coal-powered plants nga nailhan nga adunay dakong epekto sa kainayahan. Busa giduso sa national government ang paggamit sa green ug renewable energy resources. Gitumbok usab niya nga sayop ang pagtuo nga ang geothermal energy makadaot sa kainayahan. Pananglitan ini ang tungonan geothermal power plant sa Ormoc, usa sa pinakadako sa Asia, nga kapin sa 20 ka tuig nang nag-operate nga walay dokumentadong grabe nga kadaot sa palibot tungod sa water rejection process. Sumala sa DENR, ang geothermal exploration mag-agi una sa preliminary evaluations ug feasibility studies. Kung mapamatud-an ang viable ang proyekto, didto pa lamang moduol ang mga investor sa host LGU ug sa opisina sa gobernador alang sa konsultasyon, clearance ug pormal nga presentation sa proposal. Busa gihangyo sa DENR ang publiko nga magpabiling alerto apan kalmado ug magsalig lamang sa opisyal nga impormasyon gikan sa gobyerno. Sa kasumpay nato nga balita, no, proyekto sa Biliran Geothermal, dili pa Thank you, Sir Rod. Ano pa, simple? Yes, ma'am. Sa kasumpay nga balita, ma'am, proyekto sa Biliran Geothermal, dili pa mo-proceed kung dili pa operational ang Project 1. Number 2 naman sa dito. Thank you, Sir Rod, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Samtang diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte, para karong buntaga, mga higala, sa ato nga mga report nga nahikay sa lawak balitaanan o gikan sa ato sab nga mga frontliners. International Organization for Migration, gisusi ang recovery sa Silago human sa Bagyong Tino. Ani ang report ni Aljon Malot. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, Dong John, please come in. Gibisita sa mga personahe sa International Organization for Migration kon IOM UN Migration ang Silago, Southern Leyte. Kini agi nga pagsuporta sa post-Typhoon Tino recovery efforts ug sa pagkonsiderar sa Silago isip usa sa mga target nga lungsod alang sa posibleng interbensyon. Gitaho nga ang pagsusi gihimo isip kabahin sa Generating Renewable and Innovative Designs for Displacement kon GRID project sa IOM, nga tumong ang pagpatuman og climate responsive ug sustainable energy solutions aron suportahan ang mga lokal nga komunidad panahon sa emerhensiya. Gibisita usab sa IOM team ang municipal evacuation facility sa Barangay Tubod aron susutaon ang potensyal nga interbensyon. Nunot niini, mapasalamatan ang lokal nga panggamhanan sa Silago ngadto sa IOM UN Migration sa pagsuporta sa lungsod sa paningkamot nga makab-ot ang mas luwas ug mas lig-on nga komunidad. Balita gikan sa lungsod sa Silago para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Balik dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, Northern Samar, ginduduso an pagkamay-ada Eye Care Center sa probinsya. Pamatian ta an detalye sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Padayon nga nagtitikahitaas an demand san pagkamay-ada madali ma-access nga eye care services sa Northern Samar tungod san paghataas san mga eye health issues sa lugar. Mahihinumduman nga gin-aprubaran na an ordinansa nga nag-iestablisa san komprehensibo nga eye care program sa probinsya. Kasunod sini, ginpoporma na an implementing rules and regulations san ordinansa ug an referral manual para pagparig-on san interlocal health zones. Komo parte san preparatory phase san proyekto, iglalakip sa manual an lalauman nga patient flow tikang sa primary care providers pakadto sa mga ospital ug sugad man an pagbuhat ocular visit sa prospected site nga Northern Samar Provincial Hospital sa nag-iestablisa nga eye care center. Pinaagi san proyekto, ginlalauman nga mas mapapaupay pa an pagpadangat eye care service sa Northern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang nga balita, nahikay han Radyo Pilipinas sa Borongan, mangrove tree planting activity malampuson nga ginbuhat ha bungto han San Julian. An detalye han report tikang kan Dayan Camplon. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Usa hiton mga aktibidades han San Julian Bayanihan Program in an pagbuhat hin mangrove tree planting activity. Diin inin malampuson nga gindumara Sitio Limlim ngan Barangay Libas, San Julian, Eastern Samar, adton Biyernes, Enero 23, tuig 2026. An aktibidad in himugso ha paunguna han San Julian Municipal Environment and Natural Resources Office or MENRO. Diin aktibo ini nga pinartisiparan han Grade 12 immersion students han San Julian National High School, kaupod adton ira immersion advisor. Panaw hini nga tree planting nga maparigan hiton proteksyon ha kabaybayunan nga diin usa nga pamaagi han komunidad ha pagproteher hiton kalibungan. Gintagan gihapon dun han nasabi nga aktibidad han pagbuhat hin oryentasyon kasumpay hin importansya han mangrove forest nga usa nga natural nga panalipod kontra coastal erosion, storm surge, ngan makusog nga balod. Nga ini in ginpahat ni OIC MENRO Mr. Israel Hataas. Dugang pa, iya gihapon iginpadangat an dako nga papel han mangrove forest komo usa hiton mga urukyanan hin magdirudilain nga mga marine species, ngan adton mga responsibilidad han kabataan ha pagpreserbar hiton natural nga rekurso. An malampuson nga kolaborasyon ngan pagkakausa han mga estudyante ngan San Julian LGU personnel in nagpapakita hiton tinuod nga espiritu han bayanihan ha pagprotektar hiton baybayon ug kalibungan. Impormasyon hikay pinaagi han LGU San Julian. Para ha Bagong Pilipinas, Diane Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Diane Camplon. Good morning, Eastern Visayas. Og sa lain pa nga balitang nakalap dinhi sa dakbayan sa baybay, NCRC Visayas, gipaila ang bag-ong produktong gikan sa lubi. Alang sa mga detalye, ani ang akong report. Gipaila sa National Coconut Research Center Visayas kon NCRC Visayas ang usa ka bag-ong gourmet nga merienda nga nagpakita sa gahom sa panukiduki ug inobasyon sa pagkaon, ang Makapuno Biskuti. Ang Makapuno Biskuti giinspirar sa Italian nga biskuti ug gigamit ang makapuno, usa ka natural nga mutant sa lubi nga nailhan sa iyang jelly-like nga porma ug mas tam-is nga lasa kumpara sa ordinaryong lubi. Gidugangan usab kini og sapal ug pinuga nga unod sa lubi, usa ka byproduct sa paghimo og virgin coconut oil. Tungod niini, ang produkto adunay lahi nga creamy nga kahumot, hamis nga katam-is, ug lawom nga lami nga nagpalahi niini sa kasagarang biskuti. Gipalambo ang produkto pinaagi sa research-based nga formulasyon ug estandardisadong proseso, lakip ang gi-optimize nga twice-baked nga pamaagi aron masiguro ang pare-pareho nga texture, kalidad ug lami nga angay na para sa komersyalisasyon. Gipakita usab sa Makapuno Biskuti ang value adding sa mga rekurso sa lubi. Pinaagi sa paggamit sa makapuno ug mga byproduct sa lubi, napalapad ang paggamit sa lokal nga hilaw nga materyales ug napalig-on ang coconut value chain. Labaw pa niini, ang produkto usa ka ehemplo kon giunsa magtagbo ang inobasyon, tradisyon ug kultura. Sa padayon nga research and development, ang makapuno nga usa ka bililhon nga produkto nahimong gourmet nga merienda nga makahatag og dugang kita ug oportunidad alang sa mga mag-uuma sa lubi ug mga MSMEs. Labaw pa sa yano nga merienda, ang Makapuno Biskuti nagpamatuod nga ang siyensya ug panukiduki makahimo sa pagpausab sa lokal nga sangkap, naghiusa sa malungtarong agrikultura ug merkado nga komersyalisasyon, samtang naghatag og lami nga pagkaon nga makapahimulos sa komunidad. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Kayunda, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang ato balikan ang report gikan sa Philippine Information Agency, gikan ni Sir Rod Victoria, Project 2 sa Biliran Geothermal dili pa mo-proceed kon dili pa operational ang Project 1, matud pa ni kanhi Board Member Igano. Ani ang report, dugang report ni Sir Rod Victoria. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Yes, Sir Rod, please come in. Dili dapat ipadayon ang Biliran Geothermal Project 2 kon dili pa operational ang Biliran Geothermal Project 1. Mao kini ang pagklaro ni Attorney Edgar E. Igano, kanhi board member sa Sangguniang Panlalawigan ug kasamtangang Provincial Information Officer sa probinsya sa Biliran, diha sa gipahigayon nga kapihan sa PI Biliran niadtong Enero 21, kauban si OIC PNR Officer Elmer B. Labaclado. Gidugang pa ni Igano nga ang Project 2 kinahanglan og bag-ong proseso, consultation, permit ug ECC, kay dili mahimong gamiton ang ECC sa Project 1 para sa Project 2. Sa pangutana kon makapaundang ba ang local government sa proyekto, nitubag si Egano nga oo, pero dili basta-basta. Dili sila makabeto sa national project apan makapahunong sila kon adunay paglapas sa Environmental Compliance Certificate o kon ECC o kon dili masunod ang mga requirements. Ang gobernador sa Biliran, si Dr. Roger Espina, klaro usab nga dili muyon sa Project 2, base sa iyang gimantala nga pamahayag sa usa ka social media post, matod pa ni Egano. Thank you, Sir Rod, sa imong impormasyon. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balik diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte, sa dugang nga mga kalambuan, school allowance assistance sa LGU Sogod nadawat na sa mga scholars. Ania ang atong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Gipagawas na ang school allowance assistance nga 5,000 pesos kada semester alang sa 80 ka LGU PET scholars sa unang semester sa school year 2025-2026 sa pagpanguna ni Mayor Sheffrey Tan dinhi sa lungsod sa Sogod. Sa iyang padayon nga pagtabang sa edukasyon, daghang estudyante sa Sogod ang nakabenepisyo niini sukad pa niadtong 2004 ug hangtod karon. Giingon sa mayor nga importante ang suporta sa katawhan ug sa mga taxpayers aron mapadayon ang maong programa, ilabi na sa mga kabus nga mga estudyante apan utukan. Nagpasalamat usab ang mga scholars sa LGU Sogod ug sa mga ginikanan sa mga nahimong tabang sa ato nga pangagamhanang lokal sa pagpatuman sa programa nga naghatag og dugang suporta sa ilang pag-eskwela. Balita gikan sa LGU Sogod para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Takna sa Radyo Pilipinas, 53 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Sa katapusan nga balita dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, wanted sa kaso nga statutory rape, naaresto san Calbayog City Police Station. Naaresto san mga personahe san Tinambacan Substation san Calbayog City Police Station an usa nga lalaki nga wanted sa kaso nga statutory rape. Ginkilala an suspek nga si alias Boy, 35 anyos, residente san Barangay Cagbilwang, Oquendo District, nga may warrant of arrest nga gingawas san Regional Trial Court Branch 32, Calbayog City, sadton Enero 5, nga waray ginrekomenda nga piyansa. Ginpasabot sa suspek an rason san iya pagkaaresto ug an iya mga katungod antes gindara sa Calbayog City Police Station para sa dokumentasyon ug ginpailarom sa kustodiya san korte. Sigon kan Police Lieutenant Colonel Denver Reveta, padayon an paningkamot san Calbayog CPS nga maipatuman an balaod ug mamentenar an pas y orden sa syudad san Calbayog. Good morning, Eastern Visayas. Ngan samtang katapusan nga balita nahikay han Radyo Pilipinas, Borongan. 300,000 pesos nga kantidad hin smuggled nga sigarilyo nakumpiskar han kapulisan ha bungto han Guiuan. Aadi an akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Inaaresto han mga awtoridad han Guiuan Municipal Police Station an 31 anyos nga lalaki katapos marikupuhan hin ginaalegar pinalusot o smuggled nga mga sigarilyo. Ini in ha iginlunsad nga buy-bust operation ha Barangay Surok dida han Biyernes nga adlaw, Enero 23. An suspetsado in ginkilala ha alias nga Larry, waray trabaho ngan residente han Sogod, Southern Leyte. Ha koordinasyon han iba-iba nga unit han Philippine National Police, an operasyon in ginpangunahan han Guiuan Municipal Police Station nga pinamumunuan ni Police Captain Brian Julius Abiliar. Kaupod an Intelligence Unit han Eastern Samar Police Provincial Office ngan 2nd Eastern Samar Police Mobile Force Company. Sumala han report han PNP, alas 6:50 han kulop han madakpan an gintatahapan, samtang aktuwal nga nagbabaligya ngan may kapot han mga kontrabando nga sigarilyo. Narekobre tikang ha posesyon han suspetsado an 250 ka rim hin Hector nga sigarilyo, 49 ka rim hin King's Open nga sigarilyo, usa nga handheld radio, ngan 500 peso bill nga nagserbi nga buy-bust money. Ginbabana-bana naman nga maabot hin 300,000 pesos an kantidad han ginsisiring smuggled nga mga produkto. Sigon kan Captain Abiliar, an operasyon in ginbuhat ha atubangan han kapitan han Barangay Surok para masiguro an transparency ngan legalidad han proseso. An suspetsado kaupod an mga nakumpiskar nga ebidensya inaada na kustodiya han Guiuan MPS para han dokumentasyon ngan pagpasaka hin kaangayan nga kaso. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Miss Gima, dinhi namon tinatapos an pagpahamtang han mga balita han Radyo Pilipinas Borongan para hini nga adlaw, Lunes, January 26. Ngan ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rosa Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizal Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging kapartner didi, Engineer Alquin Baldonido, ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring nga damo nga salamat ngan magandang morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Og mao kadto ang mga balitang nakalap dinhi sa dakbayan sa baybay. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw. Og mao kadto ang atong tulumanon, ang Good Morning Eastern Visayas, sa ngalan sa among station manager, si Doctor Christina Gabrillo, radio engineer Sean Villagonzalo, kini si Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Samtang ato ipadangat ang katapusang report gikan sa Philippine Information Agency, gikan ni Sir Rod Victoria, PENRO Biliran nag-awhag nga ilakip ang tree caring og tree nurturing sa ipahigayon nga tree planting. An report ni Sir Rod Victoria. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, Sir Rod. Kusgan ug giawhag sa buhatan sa PENRO Biliran nga dili lang kutob sa pagtanom o tree planting ang buhaton, apan kinahanglan usab ang tree caring ug tree nurturing aron motubo ug maayo ang matanom nga mga especies sa kahoy. Mao kini ang giliwatan sa pamahayag agi og kinasingkasing nga paghangyo ni OIC PENRO Elmer B. Labacado diha sa gipahigayon nga kapihan sa PIB Biliran niadtong Enero 21. Agi og pagsanong ug pagtabang sa iyang buhatan sa ipahigayon nga First Provincial Clean and Green Day nga gipasigdahan sa probinsyal nga pag-gamhanan sa Biliran nga ipahigayon sa Pebrero 27. Girekomenda ni Labacado nga adunay designated nga mga tawo sa matag barangay nga matutok gayod sa pag-atiman sa mga tanom aron kini molambo ug motubo sa hingpit nga mamahimong kahoy o punoan sa kahoy. Ang mga LGUs paghatagan usab og mapa sa PENRO Biliran aron mahibaw-an ang mga lugar nga angay tamnan ug masiguro nga tarong ang pagplano sa pagpananom. Kini usa ka dakong lakang aron maprotektahan ang kinaiyahan ug masiguro ang sustainable development sa Biliran. Ang PENRO Biliran usab ang maghatag og planting materials alang sa mga LGUs ug barangay. Gipasabot usab nga ang tanan nga mosalmot nga indigenous species sama sa tuog, mahogany ug uban pa ang itanom lamang ug likayan pagtanom ang mga invasive species sama sa mangium ug pepper tree nga makadaot sa kinaiyahan. Thank you, Sir Rod, sa imo nga report. Good morning, Eastern Visayas. Takna sa Radyo Pilipinas, 59 minutos na pasado alas 8 sa kabuntagon. Wala tay oras, so manamilit na lamang mi, Miss Charmaine. Yes. Damo nga salamat, Ate Gemma Destriza, ngan dinhi na liwat nagtatapos an partisipasyon san Radyo Pilipinas Calbayog. Sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Novelon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas. Damo nga salamat san aton tagkontribuar balita, Suzette Pretencio, ngan nakaupod liwat naton sa master control si Engineer Joven Cardenas. Damo nga salamat and good morning, Eastern Visayas. Ug sa kinatibukang pwersa sa Radyo Pilipinas Sogod, si Noel Palugod sa Master Control, sa pagpanguna sa aton station manager, Dudens Alaras. Ug sa aton mga frontliners, Aljun Malot, Miss Rhea Micate, Roel Bugnos Jr., Dalia Orit Atuil, ug Jevic Epiz. Ug sa ngalan sab sa aton panag-uban karon, thank you so much kang Miss Daisy Belizar sa Radyo Pilipinas Borongan, Miss Charmaine sa Calbayog, Glody Cayunda sa DYDC, VSU, ug si Sir Rod Victoria sa PIA. Kini si Gemma Destriza, magpasalamat sa atong panag-uban dinhi sa atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas! Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.